Өйтөй кейіннен бұға фергіз сағасыр информационный бейрей күні түміктүр тахарытын көріғыт студияға Лилия Варовская өлелеуін. Маңнай бейрей сүрін чағыттан білсен. Дойду тебер сүрегар Алеша Танка экипаға аға дойду жоройдырын күнігерін аммыт тірәйіндерге күттар. Ақсыңе тоқсыз күнігер аңдой дүрдінен қорупсиян ұтыры боқсыр күн бәлетінер. Бұйыл ғысыл түмігінен республикаға бұруы кәхей үрбе бір бұрғын әлбәбіт. Чүріпші районығар түйкіттірттен сарақтақ болуға сетіміне құлі барар. Сұнтарға қарбақ жеттен көрі федеральный программаннан саңа әбиектер тұтылалар. Үтіе сана қарыета Ақсияға Илдархан күттіға ноғыларғы кәкке бәлеғың орды. Кин Коракан бастығыннан ұтылар фашизмы ұтары республикатағы форум республика бұрыпылыстываты нетені обсыстынны қолбағықтар өйбілерінен онны кәғуләхінлерінен тәрілілер. Сүрін сорғынан дойдуға онны бүтін аң дойдүрдінен фашизм сидің бұғыта тарғанытын тоқтатуға обсыстыннас болғамтатын тардығы болар. Тәрәңе байыны жайы бітәрәнлері күттілақтара онны үтчат обсыстыннас күттар. Сарсын дөйдірдінен аға дөйді геройдарын күннәрі бәлетінер, бір ұтық датаға сөп түбәхіндерін, бүгін Россия министериям түмәлге өрін әтшілерге патриотический форум болла. Тірәйхен етінен научный конференцияны бойы-бой жайы күттілі ақтарын күтті күрсігіні онтында атыны ұйталар. Екатерина Мосова салғыр. Түрәбіт түріттір өйгі сүрәққа олыс күнді боларынан ед өйдіға таптал оғыр дәқтен сағылықтақ. Ол ең республикатағы патриотический форум сұлтан сұл исқоғаны дірінгер. Бұсырығы историяттан сағылан білінің кәмінгем Құдайду қоғуын бұғытығынан кәпсеттелер ұрыттылар. Құрқығыларға боланың бір әтемінің үлләтшевіт. Олжауында темын бір темынылың оның жай үлләтшевіт білім боланы. Хинкең ұлан бол атын әлбәқ темалары ұлыбыт. Антифашизм туына нұлывыт, история нұлывыт, конкретно оларына исторический даталары көрін нұлывыт. Блокады Ленинграда, Куликовская битва көрдіғы. Ол таңын боланы күттатчылары бұт әлбәтілер. Чугастығы тоқтыралатчы бұт, ошын әбезатілі оңыратан, білім болайын ұлатынарын боланы республиканы бардың қабағаты бұт. Албан Атақ ағы көліне бой-бой солын туғынан оғылар білі көрі сатыларам научно-практической конференцияға көгіннем. Толе Евсеев бүлі қампатыттан келбіт. Кені тая Егор Евсеев чешня сәлетігір сылжан 1995 сылаққа сырдық тұғына бұсты бұтам. Хорсын аймағын туғынан толе әйәдеттен, ағатыттан істен сейлі өреппет, дакылаты сұрый бұт. Тайым күстуырын, қоқтығырын хөвілі, айылға жарайынары хөвілі үреді. Қаз бейді көрәққа местелі әреді. Тұтымергейді қапсайыға ең. Кене туғынан үст кенеге тасуыда. Терәйін өйгі қатанар түгеннен анал байынай жайы күттігіл ақтырын күтті көрсігі болан, қабыр қапсығылардан бұғатардан кепсетілер. Байыстар бойы-бой керселерін Әрхан Бастыров болғой оғынан болғойды. Кене қадыт осқолдыттан ед өйдіні кеміне қайдақ тұрулас бұттарын сұрыққа келдер біт. Кәдескі школадыттан үс офицер воспитатель бұр бұттыра. Оны дөрдіңтін таққа өпістіктір, геройдар, наградылақ, медаллақ. Кенел тұстарының мен офицердерім көпсе бұттыра, учуталарым. Білігін оғылар республика үрдінен 200 ауан байыны патриотический клубтарға сылжалар. Оны тағынан кадеттар кластыргар, оны Жекутскайдағы кадеттар осколаргар, алын байыны жиылаға ұйылалар. Мен білейін 11 класс көйірінде мен, байыны медицина бұрықым барауын. Осколы ез күріқте ол ачап, например, как разборка-зборка автомата калашника вейін, оны барын күріқте ачап, например, как это... Оғылар ед өйдіға бірінілеғ болуыны өйден келін кескілеғі түсті еқтірім. Бүгінгі форумға келінлер көқтіақты күрттен әдбәғі білілер көрділер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чакускай.
Дойду тебер сурега Ролёша танка экипаха, ага дойду жаруйдарын күнігарына мытрэхэннерге кыттар. Ол күрді Кремль дабарыгагар Россия жаруйдарын ассоциациятын, Россия адмиралларын клубын итенне байыны жайбетарэннерін хагадалятилер. Бүкін Кремль санатыгаран маңнайгытын Алёша танк экипахагар Александр Леваковка, Алексей Неустроевка, онна Филипп Евсеевка намыт. Русский танк Алёша ры джерейді. РНР СФСР народный артыгын салайытынан Юрий Кононов, онна Российская Федерация национальный гвардиятын академический ансамбл аталарды. Тустах консерия сыни тоқсус күнігер бастығы ханалға кеха алтаны сүрбе ағыда көрек қосып. Онтын Россия геройдары бірағынник күнінен анал байыны жайы бары күттілақтарын бұқұрдық ағырделәділер. Ағарды олықта геройдар күндерінен ұмытты. Әтенге жиғаты ерегілден келін. Оны тәректі ақты күлден. Барады геройдар бұд. У Москва коротан хангаратуров. Я гардолог. Дойдуга жерой күнін көрсен юрбатағы нұроттыр доғырдығылары түмелге анал байыны жайы күттілақтарғарынан мұт экспозиция арылынна. Экспозиция сүнінен дойдудуға ролоғын толу көрбіт нұрба нұргуна Станислав Потапов кананна. Тірәхінге анал байыны жайыттан сынялаңнырыгар кәлбіт олаттар, етеніне соғыспалан кәлбіт бойыттар күтінділар. Түмел өлігеттері байыстар аттырын өйтетеге, өлелерін сағалатылар, мантан келін экспонат әлбән лақан экспозиция орантығарар, бұланна ақтар. Кейін қорат асқолаларығар қарынтығыны ұғатан берділер оқырдық ақсынне 9 күніттен 13 күнігер дері бастықыттан ақсыз класқа дері өрен әтчілер салғы жеттен оларон білейіні сомсоқтара. Тұстағы бағарының әжі Кускайдағы санитарына эпидемиологическай қамығыя ұлынна. Сарсын ақсынне 9 күнігер аңдай дүрдінен қоруп сиыны боқсор күн бәлетінер бюджет тірілтетін салай атшылара бұйбарынан талылы бұталықтоқ бәйіні салайыны орган бірістебетелері сударысыны соғыспалақтар бұл салаға соқуынды кәспеттерін тұғығар сударыстыва үгіс өрітті әхүліне ұйтар. Бұйыл қоруп сияға сығыннақ 200-тен тақсы бұрой тақсы бұтыттан аңара берік ылан тұтылы бұттар. Түйеді қоруп сияны сәретерілі бар бұтын үрдінен бұйыл бұрою кәхи үрбе бір бірігін әлбәбет. В текущем году по фактам взяток, получения и дачи взяток уголовные дела возбуждались как в отношении руководителей бюджетных учреждений, в отношении выборных должностных лиц органов местного самоуправления, государственных служащих, работников здравоохранения и образования. В целом, следует сказать, что вообще работа борьбы со взятками – это системная работа, которая ведется на постоянной основе органами правоохраны. И это результат, конечно, работы правоохранительных органов в целом. Чурапчы районының сделы органнарын отделы мобильный банның өлелер төкіттерттен сырақтақ болуған әхеленнеға сетімнеғы өлені ұйтар. Олар әріқұма йоқ еген, манны қалбынна тұй тақса тұрар. Бұтығынан Анна Семенова сюжеті әркөрін. Чурапчытағы изделі органларын үлігіттері төйі де зәретер үліні күннеті тегіктәхті ғыдалларын үлдінен албыннаты хомойоғы ғын тақса тұрар. Ол күрдік ұлы солық тақтыры бұйылғы сылға 6 миллион кенге сумманы мобильный бәң нөңе төгіттерге үйіптір. Сатырытағы да юла пиралажиене нөңе чепчеки сынаға фотоаппаратылары әме собаға соғатығыққа кейрен бер біттер. Коды тәқпіт, оны әтәр дебіттері ұламын ол коды. Әппіппен кәнеттен әме оған 5 тәңчәні ұстанылы біттірі. Карта оттан, онтан бұл ана уже әппетті әбәт бұл бұта, переписка оттан қоттырым біз біта. Тоқтыр контактный нөмірін ұл батағам, онын ол объявление мәме юлаға қотулаға бұта. Профилактика үлетігер отдел лишнай составы бүтінгі қабылдан үлелер. Солғы күрттіл соғы болудың сатурудниктара, темір көлелі әқтерге паметкалары тарғатыға бұзархан тымныны ақсы бақ үлелелер. Отделение ГАИ инспекцияда төгітетті әріптәк болуден күн ақсын таққан маңнық бұрысуыркалары тарқатабыд. Онына лишне хастап отдел сотрудниктары участковайдар. Әме таққан күн айат машинисты төгітетті әріптәк болудығынан бұрысуыркалары тарқатабылар. Төгіттер саңыттан саңы көріңі аян, албын көлджін үлелерін бет сетегіләхті ғыдалар. Маныға ордуғ нехленіне қанды категорията албынғы кейдеді. Бұл чүріпчі түрігінгі 16 патерпейші дәрттан осынамным түрдің әтті астырғырылды болар, әтті патерпейші бұрғанан аңғырды қат түрдің үз бұрған. Онтан өпсай патерпейші дәрттан 6-10 бұрғана
чуйселер болалар, эрджентам болана, отут без брыгана болар, он алта брыгана телетедерна болар. Түйгіннәхін мобильнай приложениялары тәне госуслуға нөңі әмет арғанар. Оның мандық түбәлділерттен сирақтияқ болуға карта мөмірдерін бан сатурунига атыран әриер жоңға бербәк кетігер полиция үләхеттері сиретерлер. Анна Семенова, Яна Седалишева, Саха телевидениеті түріпчі. Сынтарға харбақ жеттен көрі федеральны программаннан төте бейік тұтылла тұрар. Лұс бағалыға тұту қамытын білісті, оны тенге кәмпендәйіге 5 сыл кәті хилях культура орағая тұтыллан селеге сетті. Сихили Лұстаға корреспондент материалыттан білсін. Кемпендәйіге тұз ерігер қанна да суоғын керете барағай культура диете тұтуллан түміктенін әрір. Тұту федеральный программа үбіләхнінен барды білігін сүрін үлелері бүттен сүйіз бейхон местелек лет экраннақ анығы отынан қатчылы бұт сынаны оңырын сағалатылар. Мәлджі тымны дияға олырын үлелі бит чон 900 ағуанағыз квадратнай метрі еннәк орағай бейхон крадыс тымныға сып сылас ден өрілері үрдік. Клубка улелир, ушивай бы. Без солбола, беги, санга клубка кирек петен багарар кетехилях, били кумбитче чугахатар чугахан, олог букелле дейкоеп. Манны карас кабаднақ программалар проектор көмелерінен тұы сиригер тұту үлеті тоқтабад. Бұйыл улуысқа қарбақ жеттен көхірі тосқолынан түйерт әбейек тұтулы тұрар, бұ күйкейге түйерт квартиралақ тас же тұтутын главстрой комплекс терілтеті ұйтар. Бүгінгі тымны да күндерге тұтатчылар үле үгенігер сылжалылар. Әйелгі ботынықтақ, четырех квартирка. Бұ нәхілекке таз ұлағына жағына біле квартиралырға деп көрдік бастығы тұту болды. Оны әме аңа үйрәдің еқіп. Оттон Устияға националный бірейек итінен тұтулла тұрар же ақсынни ұй бүтүйте үйірілі қарылыта болуға. Үсетестақ, экипадестақ жені олықтақ сұнтар энерго тәріктеті бәйе материалынан тұтты. Манна білігін квартиралары қырасқалан суын сұттон жон олырыр ұслобиеті оңы ұллуға. Қарбақ тұрғынтақ жерліктен жоны көрі программатына бейіға ұлыс бұтығар 34-5 квадратын еннәк жекі өктәк. Онтан күн бүйінген ұлы сүйбе 5-5 еннәк же көшті. Бұл ұстия же ұратыта ден бейіге сұнтарылуы ұртын селит тақпыдан білеуіт. Ол селит блок тұтылуыда. Пенатселит, ол блогының бұл жей тұтылған кейді, оның жетпоқ келеттіқі экспериментальны бұрдық болды. Маннық нехіленіне тұруқтақ бол ұтығар тұғыламыт қайысқалақ үлінден тұғы сирі сайдар. Нүргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Амалуғын мәндігіне елегер қалан ұтын садылын чөлігер түйерер үлелер черчілерінен саңа моста тұтуыта түміктенне. Окүрдік бұйыл саз қоныр үйреған торуыр мостаны қалан ұтайылан алжатан алықтақтар үгіз әрейі көрсі өттірі. Сихили бейірдәлі ағым Лия Яковлева салғыр. Амалуғын мәндігіне елегер бұ саз қалан ұтын садылығар әлбәқ сырылақ, нәйленне бары қығалқатын бұхаран олар бұд мостата жамбыта. Бұ моста лоқтақтар сайының оттур қодуғаларғар, сынялан базаларғар тейер, күхін-күхін отмас тейер соларынан болар. Маныға қалан ұтын садылын жөлігер түйерер үлелер черчілерінен саңа моста тұтуыта түміктенен өрілі бұғыға арылынна. Моста бұт алжаның ағаптан бұйыл бұйырай бұны көрді бөт. Әлбәккі айылқабыт кере болын әлбәккі турист бұғыда сылжар, отчуттар бұт, машеттар бұт, тұста бары бұғы олынан мостаны жереді бет. Оны алжаның қалан бұйыл ерей бұны көрділер. Негінде моста бұт ұтылан жа, мантахайын жа, сыры әлбеға, үлдет әлбеға. Оны бұт ұтылы бұт моста бұт наға жүйе үйелек болын жа, бұйы бағамай олықтақтар бағарар бағабыт ол болар болаға жи. Саңа мосты тұтуыты Нұрбанет Игор Павлов салаячылағы біргеді тұтта. Кенелерге олықтақ олаттары көмеғі көлін үлеліс біттер. Абардино бастаметіне үлелерге республика әмін транс қа программа кейлемет, бізеріне программа кейлемет оттан бұл бітірді біт. Біргәділер, наға түйдік үлелерділер, олық білі стойкалары, Ало бір метрлер куду хабыттар ете, дегене алтайын стойкан оларды ықтақтар ете, оны бұны жүріне бартын оларыттылар, серен әбен беділер. Саған осты үліға керіп, жара күнігері нәйлек тұйын бапруғын бұхар сұбыт үліхеттерге, көмеліспіт бар жаңға, олықтақ жағылта нағар адаларын құттарды. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидение ете, Амма.
Эдер фермер дарган аллахты срегер олорор же тутутугар субсидия программа тауруккуттан бар, оларен кеннеки тетсылга квотах сана билляг аята. Юхэбил улугар буйыл үз квота берилен батылуга тамалаканга онна карбалака же туталлар. Улыстаға корреспондент бүткепсир. Быйыл бұл субсидияны 2 сыл ғыт 1-1 ынығынан жарықтанар фермер ұлла. Манны көмі бар болан әдірік жат қағайысты бәдерінен тұғы сергер олық сүйер. Былырын дегенің бұл бұлақпында да бұйыл үш болады. Ол тоғамды кейті қынтың бұл беге білемет. Олады бұл деді ота тұтудығар маға атылағынан әдетті білем болады. Ол оның көтен бөбәлілер бұл. Ол емінді т Сахая Амматтан Петр Узалдантан төреттәктер. Эдер ылты қайысыбатынан жарықтанары 2-ші оғынағы сылтын сүйе иттен сағылабыттара. Білеген отучы төбәліқтер ұнырынаға сәтті. Бұ программаға 5 сыл очарыққа туран желері сетін қотон бұйыл кейлелер. Кені білесіп бұд, онына тұтар жонлардан еме қаяқ бұд, қайдақ болары, қайдақ болағына удобны енейін айдылаған. Үсін ерхостақ, оның гостиной кетті кухне, оның ванной. Оның перехожка. Перехожка. Қарбалақтан 2 көстен тақсаты етші тұрар сылғы базатығар Альберт Василев әттуынша сылғыны көресті сылжар. Бұйыл программа челес. Ағыз сүйіз тұғын тұғынша субсидия ұлан, ағызда тоғыстақ жені тұтта сылжар. Атып, мұстыдай тұқтан тұрыр, ғаға бұ кейдіқтақ. Бүгіндіргі ететігілер еқтақын, түніктір әне лұлын тұрылдыр. Түбілігінді ағыны тұт-тұтан бақ бұғаны оны тұқтыр. Маннық көміні туғанын бағалақ, тұйға айстыватын өрі тұтар әдер фермер үйе білу лұғығар ағаяғы соқ. Оның үннекетін квота ақсаны әлбейден әрінелілер. Валерия Салтырев, Александра Дамов, Сағат Елвенеті, үйе білу. Иллинг бремени тухалахты катарын бағалақтар галоқтоқ миннегес бұрдық ағын астыр терілтелер мастер-кластыр ғыдалылар. Тірәйін күтті лақтыра саңа білейлерін жеғары болбаққа саңа жығыла тәрінәлдергер туханықтарын сөп. Ол күрдің бір ұнық кондитерскайғы үс арасқыры торттар астырға өретелілер, үліхеттер торт кремлерін оңыруға бейлерін аптырскай техникаларын қайдақ сөпке көржіктері бұхарары білгенлеректері. Бүгін бұл самазайны тайдарға анан мастер-класс аңырақ жабыт, бәнті тортик тенлерге. Бұл оң самазайны тайғырыттарда 2 күннәк мастер-класс болар. Бұл бүгін бастығы көмбет, асын бола 200 көмбет болар. Тоғы бәнті тортиктары талы бұтте таққа, бұл бәнті тортиктар білігін трендовай тортиктар ден болалар. Маннық торты аңыры өрімік кейі, олақанда торты бәйті бұл технологиянан астан кәлін атылын дәхі, бәдін жанырғар, жоғыстан нұрғар әме астығын сөп. Кәлін бұл мейхі өрімі жанныр, тиен торт атылан әбітір жанырын күнділен астатықтырна, мен өрімін долғыявын астынығын. Айулур жүгіннүр искусства күліс тұллары ден атта мұдберт сәргіқтірәйін аңдай дұтаға құдығынық күнігер, оның родный құдығынық Иван Васильевич Попов түрәуіті сүйіз бөғын сылғыр ананна. Айулур жүгіннүр искусства күліс тұлларын қайдақ күнне ағылыққы тұтта бұд. Кәнчәріт жаппытын сайынлары бұдден кәпсәті, қазда сексені қабан Иван Васильевич Попов айыр өлетін тұла барды. Білербіт құрдық Иван Васильевич қарттыналыра отчытауа кәм тұғынын еңеріне сылжалылар, жың барынан кәпсілілер. Бұ көстіу анығы кәм құлығын үхтарығар әме барден қарттығына тұғынақ тұлқайысқа күттіл ақтыра, әтәлілер. Кеғе қарттығынаны көрін тұран, тұран ейті кейрен арас жүктіне баратын ойылан тағарын сөп. Ол құрдық күштәқ бұл бейлері оңыр бұт қырттыналары көріғақтан кере. Оғыны ойылур жүйінер искусства керей кетігер ұхую. Оскола ұхуян әрдіқтін сағыланар. Оларын манны қайсқалағы идені ақсанына қоғы бағылыр. Анығы кәмітчатығар қанның немалары тобулан, интерехи, өз кәтебет. Құдығынық кейі ұрғыдыр мастерскайығар кейірен, бұ масляны краска ғытын ғыттан, кестетін тұтан көрін, қолыстатын көрін, елі чақчы тұтан қабан, елі қарағынан көрдіғіне, оғы тем болы ұрғыдырға бағылақ, оғы
багата өссө күрөтө. Бу мандарус билеген оголор каналла улун терени чөйбө уюлдурун коротурар. Ите уюлдура жакам сатанын сатан көрдө куна. Каяндан мул пилим дем бата картына камнан келер. Ите тириде эн картышкаларын хаан тирета даллар ди. Итиндик парматынан уго билеңге чөдө дир парматтарын бетуан акпатынады. Культурный код сүрүн кайыскаларга күлүс болар баллана. Бо ойлур жүнүр искусство көмөтүнөн беге жомут сергебит сайдар кыхтактыр бит. Кескелле хатилер ыллыктак соруктар барта тегиллен таатта арт аныга кайыскалак түмсү үлөтүн сүрүннүгө. Вера Матвеева сахателевидениете таатта. Михаил Егоров атынан бир жегестеги сынылан кийни гардеробилардан качакта жонганаллах дегеде итинен илибит сласий итеден уу суранын октурунан быстапка турда. Сехли келер сюжетке көрүн. Доробиланан качақтау жорын орталырғыр. Тарбақтары таланына, духовынаға өрі тұппыт. Айылқаттан айдарылақ ұлыскен бәқтер. Солығынтон, мағарастан, бәндігестеяқтан үлелерін ой әтті кейі білігіннерді. Бұстапқа ғылақ ұруға дейінтон, бұл бейге талба таланынақ жорын орбыт дейлергер біген олар бақы өлде. Нұрот көріқтақ болады, қайдақ Оннан Аллах бу никогда чарчытынан выставка бола турар. Дисковский Павел, урод саланнах, дикти докурда кадер, кескеллях ул. Бу жарыгын үссыл, анрат түгер үлүхиян сағылабыд. Кортон, эпоксилин, өлі стастарын, кумағы, бәл искусственен газоны, тие туттан, әбен берер әбет. Тауыта сите тавитнику одно титай. Оно соединяется только титай, помысы кие. И вот. Получается хаос эти тайки, вот. И можно комбинированными наборами, вот, это местные добавил, вот, хаосы красивые. Много всего добавлял. Заказал на 3D принтере, вот. Пока тены с собой не взял, потому что хлопки тены. Быстрая ярмарка. Экспонаты кодока. Букин селенен, тюлярнен, байы. Или тигилере, огоруа седере он хоктара. Джон села балагар турбуттар. Эрктам атом ола ратта, ова хаспуттан джон норбун көрен бэм, иэм а, иэм эзидем да волынан бары таланнақ по джон нор, ола гу көме бола хаджамын, көрі хаджамын, өренім мен бумандық, мүтехігер бэм, өбіттан тақсыпт он хоктар бұны ора тұрауын көмінелі. Ту олоқпын да көпсен, оңырыр әппен, туқыр өбіппін көп өппін дағыны, оны туғыр әманық байының көтер өкқа демін оңырын тағырыр әппін. Бұл үлелері көрін барын беге сұлақ, тұстақ үлені ұтықтақ бұд, бұл беге инвалидтер бүт істергер қолабыра, нұруат мастардары үйінен тақсықтығын сөп әбіт тоғы хуық болуай. Бұл манна беге үлебіт барын нада. Михаил Мандуска Михута, Беддигестақ. Горный. Республика Багалагайсе Николаев Итюя Санахар Ятақсы Яғықтынна. Саңа жыл самай кере истин аптақ брағынек. Оның болып тақ күндерге қас бірді кейі бағасын ататы олар. Бүкін Багалы келететтен саңа жылағы біляқтары хүрбақсыз нөмірді, оны хүрбеккес нөмірді ханал коррекционный скола етілдәтшілер ұлылар. Ол құрдық басты классы өрін әчістігер Айсе Николаев Кукланы, онтон бәхес классы өрін әчістігер конструктор номорын біляқтыға. Санатын әтті қабастық акция 2015 лақы ұтылы бұта, амарақ саналы ақтар ақсыны хүрбе тоқсыз күнігердері бұ акцияға күтті қытын сөп. Тірәхенге күттірге оға аты елі бұт аккүріккені таланылан, ұхуян ұскола етілдәтшілергер саңа жылағы бәләқін ұру құтын сөп. Мен бар манна кеге хаяндаганы кыттан бетеме үтүү ханатын кирден букажекти улукка устукка төбеспит оголорго көмөлөхөн букаи хаңа жылга жол туура аптах түгенге оголору чугахатан кыжыкты улок керетин билдирерге хаяндаганы будук акциянады мен мактаныйм эте бу акцияны төрөттөбү чоңго букажекти Ютухана акция бігаджі күскөк орыққа хүрдәқ көқті оқтық барар. Олығы мен күскөк орыққа оқты оқтырын, өлдеттірін бұқа баргетін бұ акция күттіргі төріңір өпін көңілі. Уху
буячы онна аға сүбәхет сылығардайды физической культураға онна спортқа тойгуна Егор Абрамов и Блюйдах, әтті 15 сағын кендалағын нақтық білетәділер. Егор Константинович педагогической үләбетеріне республика ветераннергар спорт мастера. Чайлығы өрі тұппыт кеге, олығын төрдінтін тақсысылын оғыны үтчаты әтқан әттінен сайынларыға чайлығықтоқ болуға сұратын ұрбута. Үләләбі сылығыргар ауылыры ұғын дистанцияға сүрден, сақасырын бары луғынан әлбәқ күннәқ тематистикай пробекторы тәрібеді. Кәкке сылға бетерән сүйрік, тұмны районы ғараймекәңі, күхінгі экстремаліне сүйріні тәрен әлбәқ жон интерейін тұрды бұта. Үйрілі әрің әчуға саймақтара, доғыттора, үйелән әқтара, етілләтшілері, әғарділәтілер, алғыстылын әттілер. После этого девушка да педагогическое училище, поскольку на отделении медальбита, вот уверенные галлары нан бегать с юрик поларм бегает нан чепчега отлетка нан умсуен туран лярк там это, вон на то кенника галларга, вон на школа дули галларгар, он дистанция галларга юрилере караман на гетам пропаганда лир. Кенника галларга бо республика скай российской там на шестое не трудовой порон диентеретене гателле хеннер. Бо є ті типо простергар, ті гадуй дарітен ветеран нергара на мед, чеб дігдер дробі то псара рехаллах пол бакка, усе патрітіське і тіга того ламет, ельбе пробіктер терісер. Бүгінгі күні тимуктир сонам мотитен не кетенге болон керсе хадере.